Ora vivas, boa tardi, boa tardi, boas horas pa tudu mundu. N ta spera ma tudu algen sta dretu. Mosinhu, kel vídiu li, kel é vídiu di algen sen korason, mosinhu. Kel é un vídiu ki N sta ta fase-l, mosinhu. Nos tudu ki sta na mundu, mosinhu, avês nu ta tene, nu ta ten amigus, avês nu ta ten amigas, avês nu ta tene famílias, avês nu ta tene monti algen ki nu ta sta bera di el ki é ka algen. Mosinhu, si N fla nhos un kuza, nhos ka ta kridita. N ta fla, N ta torna fla, N ta ripiti. Kel vídiu li N ta kre pa tudu algen partilha, ma un másimu. Kel li txiga partilha pamodi tudu algen, algen ki, mosinhu, avês anos, mosinhu, no, úniku kuza ki N ta fla, úniku kuza ki N ta fla, N ta fla mosinhu, N fla nhos ma infernu, Satanás dja bira riba di mundu ta kalafati. Mas N ta spera ma un dia bu ta para. N ta spera ma un dia Deus ta da un mostra ki bu ta para. Pamodi mudjer ta poi omi na mundu si bu ta pari. Bu ta da kumida bu ta kiria. Ma mosinhu, kel-li N ta pidi nhos, nhos spera N txiga na kau ki N ta fase nha vida, pamodi N ten kau ki N ta fase nha vida ki N ta fala más dretu. Ma nhos ba ta partilha manenti pa nhos partilha pa tudu algen odja pamodi mosinhu, kes mundu li ka sta sabi. Mosinhu, oxi nixi ka sta pa li. Mosinhu, djobe, kel vídiu li N ta da medu fase pamodi aves bu ta mete ku diabus. Mas txeu óra bu ten ki ta fla pa mundu sabe pa. Pa no pa munta algen na mundu sabe vida moli pamodi é si ku ta odja algen ta sta bu ta odja algen ta sta sakedu li sin trankilu bu ta sta ta fla ta flanu dja morti ta flanu dja mata kabesa kel li dja kontise kel la dja kontise bu ka ta sabe na mundu modi ultimus tenpu li sin mosinhu ami na kau ami kauverdianu tudu kusa N ta spera des tudu i i tudu mas un poku. Kauverdianu é rasa mosinhu anos anos mosinhu bu ta odja algen ma ka ten algen ki é ka nada propi ami N ka sai pamodi sima ki Dios ta skese bu ta odja algen ta rinka palavra di si boka mosinhu algen ta papia ma e mata ta fla-nu e ta fla sima ki e ta pidi un algen un kopu di agu. Mosinhu, N ta fla un kuza, ves bu ka ta kre entra mas. Mosinhu, sima un mudjer ta baza omi kornu, sima, N ta fla, sima kes omi zangadu, pilingadu, ka ta mininu kumida, N ta fla, sima kes omi malandru, ka ta trabadja, N ta fla, sima kes omi ki ka sa ta da mudjer ku zeka diabu, N ta fla. Ma, mosinhu, kel li N ka pensaba ta txigaba tenpu ki bu ta fla mundu dedu ia sta midjor, ma ka traba-m pur na zekinha inda. Mosinhu, N ta fla nhos, N odja un vídiu. Konbersu ki kabuverdianu, kel la ka ta da pa fla mi mintira, ka ta da pa fla mi muntaji. Mosinhu, ami N ta konta nho verdadi, ami dja da medu di mundu. Ami N ta kre pa ten otu planeta pa N baba, pa N sai di kes planeta li, pabia kel li ka planeta di makaku, ka planeta di ser umanu, kel li é planeta di Satanás. Mosinhu, mosinhu, N odja mudjer ta fla propi, ta konfirma, me mata, ta fla-nu, me mata kel otu, me mata kel otu, inda me sta pe mata. Mosinhu, ano kuse ke mata na no boka? Morti pa nos é kuse? Nha sa midjor, nha sa midjor, nha sa midjor. So dedu midjora, N ba buska Zequinha la Purtugal pa N da, pa N da ku dedu. So brinkadera go. Mosinhu, mosinhu, no nu fase atenson ku omi, no nu fase atenson ku munti mudjer ki nu ta envolve ku el, no nu fase atenson ku algin ki nu ten na no Facebook, no nu fase atenson ku kenha ki nu ta papia, no nu fase atenson ku kenha ki nu ta mete, pamodi mosinhu, algin ta fla mata. Ma e mata mi, N ta kunpra pistola mi ta da pa mata mi, N ta fla mi N ka tene medu des, si kre ta ta buska mo si algen sta du mo si munti algen ta fla ma kasa korda ka ta mata ma mo si djan djan ami djan ami djan N ta konta nho verdadi kauverdianu mata e ka ta mata mas ku mo nau gosi di nsin abo mata bo munti algen ta fla nau ma ma kusa di korda ma ka ten ma mo si e kel mufinu ki ta pu kel dizorientadu ki ta pu ku ta mata kabesa ku mes mo si N obi ki video onti kuazi N ka durmi nun sonu. Sonu ka ta ben pamodi N fika N ta pensa, kes algen ki ka ten ta móre ta dexa fidju, ta dexa família, ta dexa ta dexa algen ta ta sufri, tudu algen ta ten se algen. Anos na nos kauverdianu mórti pa nos é ka nada no, mórti pa nos é pidi un garafa di agu, é pidi un garafa di agu pamodi mosinhu, mosinhu anos aki nu ta lenbra la Kau Verdi nos é Kau Verdi afrikanus é úniku rasa ki ki algen móre nu ta inbera, si kre nos ki mata nu ta inbera, nu ta grita. Bu ta pensa, o ta grita pe torna ben mundu. Nha sta midjor, nha sta midjor, grasas a Deus. Mosinhu, N odja kes kusa propi, N kre partilha, ma so ki N fla ka ta da, ka ta da-m koraju di pui txeu vos di algen na nha Facebook. Ka ta da, ta da-u medu di pui. Algen ta fla ma dje mata, ma dje mata kel-li, ta e fla-nu mi ki mata, ta e fla-nu mi ki mata, ta e fla-nu mi ki mata, ta e fla-nu mi ki da pistola pa mata, ta e fla-nu sa ta mata. Mosinha, mundu é duedu, mosinha. Mosinha, sen sabe ti undi ki algen a ki perde si família, pamodi tudu algen ten mai, ten pai, ten fidju, ten irmons, ten amigu, ten kupadri, ten kumadri. Modi ki nos nu ta riboka nos ser umanu, nu ta fla un algen, pamodi kel algen li nen bu ka ta kre fase vídiu, pa e da konta ma fase vídiu, pa e mata-u ka ta kusta, ami N ta kre pa e mata-m. Pa nobidadi fika kes mos ki ta fasi video, ki ta da konsedju, ki ta abri algen odju, Satanás pa mata, mas N ta fla un kusa, otoridadi na Kabu Verdi ka ten otoridadi, otoridadi ten Filidji, es pune pe mata ki Filidji nen ka atxa Zeka diabu Zekinha pa rabenta. Ali algen ta mata, ta manda algen mensaji ta fla ma dja mata, mi sa ta mata, mi ta kontinua ta mata, kel-la es ka ta pui na kadia. Pur isu ki N ta koba so fedi. Pur isu mi ta mi ta fla Nhordes, N ta tra nha txapéu di kabésa, N ta pidi Nho, si Nho é Pai, Nho é poderozu, pamodi nos nu nase, nu kria, nu ta ba katikeza, nu nase, nu ta pidi Diós. Má ka Nho dexa un ser umanu ta ta kaba ku vida di tantu algen asi, i inda kaba ta fla ma e fase, ma e ta torna fase. Ami N ta fla Nhordes, dja Nho skese di nos? Un algen ta ten si fidju, ta ten si mai, ta ten si pai. Ta ten si mai, ta ten si pai, ta ten fidjus, família, algen ta pega, ta mata, ta fla, ta manda algen mensajen ma e mata, ma e ta torna mata, mi na mi e ta. Mosinhu, nhos sabe un algen ki panha un asidenti na strada, kuse ki ta kontise? Mosinhu, algen ta skese ma bo bu sta na mundu, abo bu ta skese ma bo é ser umanu, ma kel kusa ki bu dizeja algen pa more o pa o pa kontise ku el, pode kontise ku bo mas pior, mosinhu. Ami N ta fla nos kabuverdianu, ami N ka ten medu nhos, pamodi ami N ta móre, inda mi algen ta nase manenti, pa ken ten fiu ta pari, dja N fla pa pari, pamodi mas ta un munti panuleru riba mundu, mas ta un munti omi mudjer ki ka ta pari mas, mas ta un munti omi ki ka ta gosta gosta pa es pari, pa es pari ma nu ta kiria, mi si N kiria pamodi N ta kiria kel otu. Lourdes Simão fla, ten algen, mosinhu, N oia kes kusa, N obi más di 50 bes. Pamodi mi N atxa ma kel-la é brinkadera, mas mosinhu, ten kusa ki ki dja pasa. Mi N ta fla-bu, ten algen ki é ka mai, ten algen ki é ka ser umanu, ten algen ki é ka algen. Mas mi N ka ta dexa di fase kel-la pa no ka pa no abri odju, mosinhu. No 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 sta sienti kes tipu di algen la é ka bon du tene amigu na na bu Facebook. Kel algen la é so e manda-u mensaji, bu blokia-l pa e ka sabe nada di bo, pa e ka sabe si bo ta izisti. Mosinhu, si nhos sabe modi ki algen. Katxupa N da fatu di manhan ku longisa Gosi N da bakalhau Gosi N ata ben da dos konsedju Mosinhu, ten kusa ki ta korta-m korason Mosinhu, ami N ta odja un mudjer ta bazadu kornu Dja N odja propi mudjer ta sotadu ku po Dja N odja i omi ta lonbadu tanbe I riku i pobri Dja N odja omi ta furta Dja N odja omi ta baza mudjer kornu Dja N odja omi dja viola Dja N odja omi dja dadu na rostu Mas di manera ki N ata odja ki un é ke mudjer fla-m ma ta e flanu mi é ki mata, ma kel otu mi é ki mata, ma kel otu é ki mata. Inda mi fla minina ma el ma e ta pui ta more pior morti ki ten na mundu. Ami N ta fla undi ki sta Nhordes? Undi ki Dios sta na mundu? Dios ka ta konsigi da-l un stop? Ka ta konsigi mostra-l ma e ka el ki é pudirozu na mundu? El fla mi kunpra pistola di algen pa ba mata pa ba mata el flanu inda pamodi a el abo kantu algen ku pari pamo ka ta mata kin en ki ku pari ku ten direitu na mata mos mosinhu n fla n ka durmi nun sonu n ta pensa si kel mudjer li nos é amigu na facebook ami kel li n ta kre pa sta lonji mi sima di li ku xina ma di li pa infernu ami n ta fla kes tipu di algen ki ten korason Pretu, pamodi ka ta panha koronavírus ta móre? Pamodi ki es es ta dizeja algen pa karu da nel? Pamodi ki karu ka ta da nel? Es ta dizeja algen pa karu pila na strada? Pamodi ki karu ka ta pila na strada? Deus ta dexa kel-la ta kontise pa ma dja mata dja dja sta 3 algen ta mata, inda e sta ta mata, inda e fla ma e sta ta mata, inda e ta dizeja algen morti. Ami N ta fla, undi ki sta Deus? Undi ki sta otoridadi di merda di ratxa-l kadera? Puta ki pari, nhos ta sta dintu Kau Verdi, nhos ta buska so migranti pa ba Kau Verdi pa ba kume katozinha ku kinzinha, pamodi no ano ten ki ta kume so so kusa bedju ta kume, ten ki ta kume kalu frangu. Nhos ka ke nho ke nhos ta buka pui na kadia purki no ten dinheru. Ala mudjer dintu Kau Verdi ta manda ta mata tudu algen dintu Kau Verdi la nsin, i Kau Verdi ka sa pa undi ke sta, ka sa pa undi ke sta. Ami N ta fla ma Nhordes ka nho dexa kel-li tardi dimás, pamodi algen, abo é dje pari, si krê pari, ma pamodi ka ta mata si kabésa? Un algen ta manda algen mensaji di vós ki tudu algen sabe ma internet é kusa más prigozu ki ten na mundu, pamodi na internet ómi ta ka perde mudjer, na internet mudjer ta ka perde ómi, na internet ta kontadu mintira, na internet na internet sa ta mata, ta ta txoma algen ta fla ma e mata, ta e flanu ma é ki manda, ma e manda mata kel otu. Mi manda, ami N ta fla undi sta otoridadi di, di, di ratxa-l kadera. Ami N ta atxa ma kes prova la é sufisienti dja pa pui na kadia, ma na ke kadia ka ta sai mas pa pui na kadia la Brazil. Pamodi, mosinha, N ta fla un kusa, mosinha, ano, ano nu ta brinka txeu. Mudjeris pode da ses ses zekinha pa truka nkuladeira, omi pode da pa truka nkuladeira, omi pode ka da mininu kumida, kusa mosinhu. Djo mata un, djo mata dos, djo mata tres, bu manda kunpra pistola pa da kel algen, pa da pa ba mata, inda bu ta dizeja ke mal. Ami nta fla pamodi Dios, abo nton e ben mundu pa e mata, a el e morti. Mosinhu, ami nka ten medu di ke mudjer li, mi ke mudjer nta kre pa e matan tanbe pa N sabi, pa N sabi ma e ki mundu na mundu. Porra! Mosinhu, ami aki N oja algen ta fla dje mata, dje mata, dje. Ka e ta, di manera ke fla la nsin, e ka fla di mata di brinkadeira, nau, kel-la ta mata propi. Kel-la si nomi e morti. Kel-la e, mosinhu, pur isu ki N fla nho, pa N fla nho na mundu. Omi, nhos toma grandi kuidadu ku txeu kapiton ki nhos ta oja na rua, nau, xa N fla, txeu zekinha ki nhos ta oja na rua, nhos toma grandi kuidadu pabia nhos ta da riba matadera, Nhos ta da kuze ka diabu nhos ka ta kusa dretu ta manda mata nhos nhos ta mori mininu ta fika li pa algen ben kati kati ku el ma mosinhu nta fla nhos un kusa ka nhos dera bes ami nta fasi nha video mas ka ten bes ki nfasi video ku mas medu e ka medu pamodi me ta matan no pamodi ki ta mata e morti mas ten algen ki ya pasa sta na mundu ami nta fla di kel kel konbersu ki e papia la nsin si otoridadi ka pui na kadia ma nta nka ta kaba verde ma ma tambi nta koba tudu partidu nta koba moku Pulísia N ta koba, N ten nha kunpadri ma e nen nha kunpadri ka ta skapa N ta koba moku Nha tius, nha primu ki é pulísia N ta koba moku E fika Abo nton abo algen gosta ta mata, ta mata, ta fla, ta mata, ta fla, ta txokota E ka ta kadia Ma bu ta kau verdi gosi di un ti bu ta atxa un kailu franku Es ta kori bu tra ku trubuna pa e pui na kadia Pamodi, pamodi go Ami kuse ki ta kontise na mundu mosinhu? Mosinhu é tantu kusa Toi omi ta tene na ta tene mudjer Ta tene mudjer, mudjer ta e ka ta da mudjer amor, ka ta da nada, ta troka ku bebida Mudjer ta kre larga, es ta amiasa, tra ku faka, ta kebra tudu kusa, kusa ka ta pui na kadia. Omi ta mata algen ou ta kusa ka ta pui na kadia. Algen gosta gosi gosi, algen ta mata, ta fla na internet mi e mata, mi sa ta mata. Ami nta kre pa e kumesa ta mata kes genti di partidu satanás la nsin ku kes pulisia, ku kes ku kes genti ki ta da ma es e di otoridadi, kila kila pa ke mudjer la pa mata moku. Pora! Algen ta pega algen inosenti ta bira ta mata. Dja mata, mi ki mata ta e flanu, mi ki mata kel otu lanu, mi ki mata ta e flanu. Pora! Nton abo, abo bu nomi é mata algen nton? Abo é Zé Katano? Mosinhu, mundu sta duedu propi. Mundu sta duedu. Ami, ami mata N sabe ka ta matan, pabia ka pudi matan propi. Pamodi ami se di mori, dja mori tempu teu na vida. Mosinhu, ten algen ki afronta go. Mosinhu, ami era medu di Tite Xera go. Tite Xera sa ta, i kela, kela ka ta, kela, kela, kela si nu ka toma konta de mudjer la ta mata. Mosinhu, mundu sta tristi. No nu sta, mosinhu, no nu sta na un mundu, na un mundu di maldadi. No nu ka sta na un mundu, mosinhu, bu ta algen ta deta noti, por isu ki N ta fla, tudu dia N ta sai di kasa, N ta ranta fla, Nho Deus, nhu leba-m ku pas, traze-m ku vida, ku saúdi. Ami N ta pidi Deus pa kes tipu di algen la, pa Deus ka pun kontra ku el na kaminhu, pa N kóre di el sima di, sima xuxu ta kóre di krus. Pamodi, mosinhu, bu ta algen ta di boka ta fla, mi ki manda, mi ki mata ta flanu, mi ki mata kel otu lanu. Mi ki mata mosinhu, mosinhu mata é un kusa tristi mosinhu. Mosinhu sabi ma ki aki un familia di bo mori, mori ki algen ta txora, mori ki algen ta ten algen ki ta mori, ta ten si fidju, el ten familia, ka fladu otu mos ki ten na 5 pe ma mata. Pamodi gosi é, é porku ki ata kunpra pe mata pe pui na sobri. Na, na é baka, é baka ki ata koi matador. Natal ta txiga ta mata baka pa bende karni. Mo pa ten, mi fla nho, mi fla nho ma livru dja daba tempu na vida. Ta txiga tempu ki algen Não, ami, ami n ten medu, n ten medu, mi ten gana konxi ti pa nu pila baiu di kel jetu, pa nu konta partida pesoalmenti, ami n ka sa si n ta konsigi pamodi dinheru n ka tene pa n ba Merka, kau sta mau i ami sa ta da, e ta panha, ami sa ta pasan ku boka ki fladu ma e fase N korda pa n panha asidenti, pa n panha asidenti so na dinheru. Ma resebe, N ta resebe tudu mês. I ami N ten medu ti, ti, ti tene maridu pa sabe del, tene mininu pa sabe del, dja ba kai e a el matadera dja fala ku el. Ami nha prublema ki ta da-m ti entra na live li, entra na live, entra na live li. Pidi kambra entra na live li pamodi ami N sta preokupadu ku bo. Onti N rasa N pidi Nhordés ma N sta mo kuma N rasa, N rasa kredu, N rasa o N oferese, N pidi Dios pa djuda-u pa pamodi ami N ka sta modi ki N sta konxe kes, ami kes tipu di algen la N ka ta kre konxe. Ami N ta fla nhu Santa Mara, sima N ten fé na el nsin ki ta N pidi-u pa nhu traze-m Europa, nhu traze-m ma nhu libra-m di boka di Satanás, nhu libra-m di kes genti la pamodi mosinhu, mundu ka sa sabe mas ka N ta fla Kau Verdi ten lei, Kau Verdi, Kau, Kau Verdi ten lei. N ba Kau Verdi gosi, nsin un mininu di sikrê 20 anu da-m kusa, N da ku kusa ku rixu dimas, e ba pô-l, e tenta toma nha dinheru. Sinti? Pamodi es ta pensa ma imigranti tudu ten dinheru. Ambos sta na trabadju? Nau, tia, mi ta kontau verdadi, ami e ka ta matau pamodi ami, ami N ten kurason mutu grandi, ka ami N ten fe na Dios, N ta rasa, N ta pidi Dios pa mori ti na ultimu suspiru, ya ki Dios meste-u, ma pa ningen ka matau, pamodi inda bu sta mutu novu. Ma mosinhu, N ta konta nho vizinhu, mosinhu, munti algen a ta pensa ma morti, ma algen ki a ki mori kre ma ma ta risisita, algen ta papia na ma ta mata algen, ta manda algen, ka, ami N ka fla, mi ki, Dios, si, sima ta fladu. Ta txiga ténpu ki bu ta kansa, Deus ta kansa. Nau, livru, livru Santu Suprianu, lê ka bu manda-m pamodi N tene un xis tanbê dintu di Luxemburgu li ki sta ta konta mintira pa N lê pa N para konta mintira. Pamodi N tene un xis ki N tene un Torobé ki sta dentu Luxemburgo li ta konta mintira ki tene algen ku medu dentu Luxemburgo pamodi kada pamodi dentu Luxemburgo tanbe fladu ma ma ten ma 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 gosi anaconda dja ben pa Luxemburgo ka na firmi no dja ben pa li keli manten pa men la pa men le pe para poi algen medu pamodi algen ta deta ta deta ta tranka porta pamodi anaconda o sereia ta kanbanu dentu kasa é pur isu ki N ta fla mosinhu mundu sta tristi N ta fla nhos tudu kusa ki N ta fla nhos kusa mosinhu ami ami N ta brinka txeu mi N ta divirti txeu ma mosinhu aves pa N fika pa N fika li nsin pamodi N ka ta xinti nau manda-m kusa pa N ben lé. Pa N ben, pa N ben lé ô N ta bai ti N txeba, N ba topa N lé pa N meste tra kes diabus ki sa ta konta mintira, sa ta poi algen ku medu. Noti, algen ta deta ta durmi, bu ta pensa ma sereia sta, pamodi li ten riu na txada, ta pensa ma sereia sta pa li pa rabatau pa ba ku bo. Kaba anakonda, mo sinhor, nho sa kuse ki é anakonda? É, acho ki é anakonda. É kel nu ta oia na filmi, kel ki ta mata algen, ta nguli algen, ta pega, ta rinka kabesa, algen ata pka li ta xeiu di matu, é so matu ki sta pa li. So matu ki sabe koma di ponta txomon sa na diretu. Anaconda dintu Lixonburgu na Purtugal. Mo sinhor, ami kada es kusa ki N ta obi, djoli, sta mintirozu. Kel kel é mintirozu sagradu, é un mintirozu ki ta punu divirtinu, é un mintirozu ki ta konta ki nu ta punu dia na kaminhu. Ma ten kel algen ki ta tra algen bida, kel é kusa más tristi na mundu. Kaba ti un minina bunitinha, bazofa, ta paxe roza propi i di konta el ta fla ta paxe gostoza propi, ka é un algen trankilu, N ka ta kre pa ningen mexei. Pamodi e ka ta kre pa ningen mexe-m i tanbe ami N ka kre ti pamodi gosi pamodi ti ten mininu pa da kumida. Kel-la pa ningen ka mata-m koitadu ti pamodi ti Badia Branka pa ningen ka mata. Ma ami N sta ku medu pamodi abo abo di manera ki N obi ta fla ma e mata e sa ta mata abo e di abo e abo e abo e reza un praga ki kel-la dja ami propi ami ta mi rasa ken rasa li si Dios ten di verdadi ki karu ka ta kontise nada ku bo pamodi po ten algen ki é xuxu go. O ti pa N fla un kusa riponde-m na komentariu li. Verdadi é pa fla. Abo kel masan la é pa ke? Pa ba soti na zekinha o masan é pa e kume? Kuse ki e kre fla xá di masan pa e mata algen? Abo masan gosi dja bira mestri o? Fla-m kel masan ki e fla di kel masan la é pa ke? Mosinhu, ten algen ki ki N ka sabe modi ki es ta ki es ta ki es ta fasedu, N ka sabe si omi es ta fuma ganza. Oi, pamodi kes ténpu é ganza, kes ténpu kel algen li ka ken pikinoti. Es ta fuma ganza, es ta ba jara mininu, mai jara ta ben, algen ta ben ku spritu pretu. Ami N ka sabe modi ki tanbe fladu, livru dja daba ténpu antigu na vida, ki ta txiga ténpu ki nu ta odja diabu riba mundu. Antigamenti la Kau Verdi, nu ta odja fitiseru ku fitisera ta sende la kel otu ladu. Nu ta odja finadu ta kanba na algen, ma li na Europa ka ten nada disu, ma la Kau Verdi gosi li sin dja sta klaru go, matadera. Matadera di kasa korda ta mata omi na kasa korda, matadera ki ta kunpra pistola pa da algen pa mata algen pamodi mosinhu. N fla nhos ma diabu sta riba mundu, nho ka kridita. So si pa e fasi bolu di masan pamodi e fla ma ma e atxa kel masan. Ami N ka sa ti pa N fla un kusa. Abo masan nton, abo masan é fetu pa kume ou é masan é fetu pa fase kundengu? Ami tanbe kes omi ki sta ta ben mundu pa ben ta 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 ben da algen atrazu na vida, pa ke pa ke ki meste ten na mundu tanbe? Ma tanbe meste ten, ma ningen ka obrigadu bai. Mon sinhor, algen sta ami afronta, o ti ami abo mi algen flan ma bo ma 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 mi bo ki ta fase kuranderu? Si ki bo ta fase kuranderu ma ka mata ningen nau, mata nau. Ami algen fla si, Nelson, djoli, é midjor ku so ta fase, obi kuse ki N fladu ti. Ti obi ku sangi nfladu nka ami nfladu abo sabe kosa ni si me fladu nfla Nelson yo li mudjeris di França ti oji ku bo nha mudjer di França nfla ma nha Zeca Diabo nka sa ta das ma mudjer di França ku da Zeca Diabo ku puturu es ta fika duru es ta fika es ta konta mintira es ta fika es ta kore ku bo pa li pa la so ki mi é abensadu di Deus nada fasi ka ten Ku, pa bu konu ku masan, abo masan é pa ku pa bu konu. Mosinhu ten algen, ten algen ki ki bu ka ta kre konxe. Kre inda el fla, bom, ten, ami por si ki N ta konta, N ta fla. N ta fla, N ta torna fla. Si N fla nho ma sta na npresta verdadi, sta kel ki sta, ten mudjer ki sta ta rabenta, omi ta pasadu konu, bu ta fika la sima ku sta prezu. Bu sta prezu, ta pasadu konu, bu ta larga, el ta fase korda, el ta matau. I el fla, mi ta kume, ami N ka sabe, N ka sabe pamodi ki Deus ta da kel algen li dinheru. Ami N ta fla Deus, aki algen dja mata algen un bes, dja mata dos bes, na tres bes, matal tanbe. Matal, matal. Nen ka pa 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 na primeru bes ku ta mata algen so pa maldadi, pa Deus mata. É sima u ta dizeja algen maldadi pa. Nau, ti kel-li resta é livru, mo dja N fase vídiu pa e ka ben, pa e ka ben buka masan, pa e mata-m ku masan ô kuzê, ma so ki ami, ami si Deus ten na mundu xuxu ka ta mata-m. Pamodi ami N sta ma Deus ka meste inda, pamodi ami mal ki N pasa li nsin, gosi li nsin é pa N kume pa N bebe, pa rabenta Zé Kadiau, Zekinha, patron ku ladera, pa N nheme karni ti si. Asidenti é so na dedu, ka ta ba otu kau. Ago mi N ten medu ti go, mosinhu, N ta fla nhos, mosinhu, nos tudu ki nu sta na mundu, nu invita di txeu ora di sta ku munti algen, no nu no nu djobe, no nu djobe kel algen li, ami kel algen li, ah e fitisera, tia ami N ka sabe mo ku ta konxe kel algen, ma tia abo e ka fitisera nau, abo ami N ka sabe mo ku ta konxe kes tipu di algen li, ami kel algen li bo manda si nomi na na privadu. Pa mi njo si nos é ka amigu pa N blokia pa mosinhu ami N fasi vídiu ma mosinhu N ta fla un kusa N prifiri mori ko ma verdadi N ta fla ke mudjer li dja txiga da un stop mi N ta fla otoridadis si nhos ka pu ke mudjer li na kadia ami si ti ka pu mudjer li na kadia mi ki ta pui na kadia mudjer dja dja fla dja mata dja mata dja mata mi da mi da mi kumpra pistola so ki kumpra pistola pudi algen pa mata algen es tudu ta ba kadia ma kes ta kori se atras e fili di Algen ki sa ta mata, ki sa ta mata ka ta kadia, bo gosta di kadia, bo mata ka ta kadia no. Abo e pensa ke ma algen é porku, ke ki ta ku ta kume pobu na sogru ke? Ami N ta fla ma Deus ten ki ta da kes top li, mosinhu. Pe ka da algen ma atras, mosinhu. Abo algen aki pirdi vida, nu ta sufri txeu, nu ten familia ta aki mori, nu ta sufri txeu. Ma e oti mundu ka sa sabi nau. Ami N ta fla tudu algen pa rasa pa pidi Deus pamodi ami ti abo modi ku ta konxe kes genti la? Ti abo ami ka abo abo N ka sa ma ti pa fla un kusa e ka bo ka ta fase ku ka ta fase ramedi ku ke mudjer ku mansan pe pu konu pa omi kala arka tambe pa e mata algen pa e ka kadia e ka bo. E ka bo, ka e Deus ta da ki ka bo propi. Ma e ke mudjer Mozinho, N ka ta ri pamo keli ka grasa. Nha sta na nha vida ki N ta fasi, ma N sta diskonsentradu. N sta diskonsentradu pamodi mi kusa ki ta mata algen, ki ta tra algen vida. Pamodi algen, abo ta odja un algen, un mai ta kati-kati ku fidju na bariga, ku mufinu, omi ka ta da mininu kumida, ku keli ku kela, bu ta kati-kati ku el ti ki bu nasi. Ta ba kontra algen, algen ta pega ta mata, algen ta pega ta pu ta bebe. Dja N odja algen ta fladu ma munta algen ta fla nau ma ka ten. Ten tudu kusa ki ten na mundu ten mo sin. Dios pu xuxu na mundu, pu satanas na mundu, pu dimoniu na mundu. I oli, o dimoni é kabuverdianus, ka tudu. O dimonis. Satanas é purtuges pabia é mutu fofokeru. I ten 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 kelis otu nomi. Ten kes otu nomi. Ami, ami N ka ta pamodi ki ami N ten uns tipu di algen xuri ka ki es tene gana da omi obu, ki es ta odjau na diretu, es ta pensa ke ma N ta fla algun kusa di ses, es ta fika es ta txoma na tilifoni. Nau, ko fla, ko fla-m si nomi, ko fla-m si nomi, ko fla si nomi, pabia mi kel nomi li N ka ta kre. Credu, ko fla-m, kaba ka ten nomi nha pai. Ami, ami, ami Fernandi ka nha pai, ma nau. Ten kel nomi Fernandi la propi. Credo. Mundu sta duedu propi. Mudjer tambe ta pasa na bisikleta ku pitara na mon. Porra, esse ku ta oja omi ta luta kos. Ta ben li na ria bisikleta ku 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 kaisinha ma un banda kapiton sta fora pa ke kaisinha ke sa ta bisti li tambe ka sa ta aguenta ka ta aguenta kes kapiton ke sta la. Esse ku ta oja omi ta fika dodu. Doni tinha kumesa dja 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 Zé Kadiau dja labanta pa mi na ria bisikleta ku banda abo kin ki ta monta bisikleta pora nho ba bisti nho bisti kaisinha konta nhos kadiera kaba nho fitxa kadiera pora ta po mi ta ami li na na bera lagu ta punta algen ta intesa li nhos kole bo kere ka trosa ami ku pensamentu li nsin ki ku mudjer ka ta mata algen la Kau Verdi nsin ta mata ta no fla ta mata ta ngabri kapiton si bo kere ka trosa ta punha yo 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 mo ki Zé Kadiau dja labanta li kere ka pora ki jinti branku li tambe es tene es tene Zekinha soitu. Ora, abo gen, algen ki ta munta biskileta é pa bisti kaisa, porka. Ma tambe, kusa tambe nen ka sta mariadu, ka nen penteia ka teu. Mosinhu, oiu ka ten burgonha. N ka ten papia so di mudjer ki ta mata kel, nen ki ta papia tambe di kel mudjer tambe ki ta munta biskileta ka ta fitxa pe. Tambe sima kel mudjer tambe ta jinaziu, otu ku pe na pretu finu, gosi N ka ta troka di asuntu. Mosinhu, ten dos kusa ki fladu, ki dja N fladu pa N fasi, N ka ta fasi, ma N ka ta fasel. Mi N ta, ami oxi N ka ta fasi ku trapaia pa oxi é feriadu. Dia di feriadu é txuba ta txuba. Mudjeres, nhos ba jináziu, nhos dexa di porkaria. Ómi, aki nhos ten un mudjer dintu kasa ki el ta jináziu, nhos djobe ropa ki el ta bisti ta jináziu. Ta jináziu ku kes ropa. Imajina, mudjer ta, mosinha, ten kusa ki é feiu. Mudjeris, pa kel vídiu li, dipôs N ten faze en dos parti. Ta ba jináziu ku kes kolan, bu tuia sima sta. Otu mudjer nen burgonha ka tene ku sangi ta ba da katxa kaera kre ka ta sabe ma tene sangi ma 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 ami ami ta fla kre mosinhu kauverdianu ka ka ten burgonha propi alen di no es ta ta mata algen kel kel es atxa ma é ka nada alen ki es ta fase algen kolta kel é ka nada alen ki es ta ta sota.